Ebuka don declare his intentions. Yes, so my correct people, welcome back again to my YouTube channel. If na your first time here, you dey super, super welcome. And if you be returning viewer, returning subscriber, you dey very much welcome. All of us, wuna know Ebuka. Yes, na Ebuka na him be the host of Big Brother Naija. Wuna know say Ebuka be enter Big Brother Naija for 2006. Na dem be the first batch of Big Brother Naija. Na dem be the first children of Big Brother. For inside this season 8, omo, e go too choke. For inside this season 8, this is All Stars, like, the return. Hey, omo, this season go too choke. So Ebuka don tell us say, ah, see, the money dey very tempting o. Wuna know how much? Like, for this season wey go start on the 23rd of July, the money wey dem put on top. Wuna know say last year na 100 million. Wey Phyna dey shout say 100 million na your mate. Now, dem don top am 20 million naira on top of 100 million. So if you just go there, like, when you comot outside, you alone, one person go just win 120 million naira. Then Ebuka say, "Shoo, Big Brother, you no tell us say na so the thing go be now." Ah, Ebuka come even talk say, ah, see as him dey so like this, because dem don already make am host, say na him, na Ebuka, na him go host this year show. Now say Ebuka na better host, so dem don talk say na him go host am. But Ebuka say, ah, he dey look this thing o. You sure say he no go go Big Brother house? Because, man, 120 million naira no be small pikin money o. Your own na just to stay for inside Big Brother house for 3 months. You go dey chop free food, drink drink, you go go party, dem go entertain you, you go do every kind of thing. And even if the games wey dem dey play, the wager sef, you fit even win money on top. Then you still win 120 million naira for just 3 months. Ah, 77 days sef. I say this one shock me. Hey, so my correct people, make I play wuna the video wey Ebuka take talk am. Then make I hear wetin wuna get to talk for inside comment section. 120 million naira cash. So, please, can you look at the board at the back? The owners of this franchise did it in 2006. Is their logo there? Why will you deny us the opportunity? Or is hidden somewhere? Okay. Because I'm interested as it is now. I'm not sure, maybe we can take down this and put it back if I'm evicted. But can we put our hands together for MultiChoice once again? This is brilliant. Brilliant, brilliant, brilliant. When we say we're back bigger and better, it's not just about the cash prize, but like Busola just said, it's an all-star season. And when you hear that, you know what that means. All your favorites from all the seasons might just be there. So whoever you can think of now, just start imagining. My correct people, wuna don hear direct from Ebuka himself. Ebuka don talk say, 120 million naira. 120 M no be your mate o. No be person mate. The 100 million wey Phyna shout say, 100 million na your mate. Now, 120 million na your mate. Hey, abeg. You know how, that kind of money, wetin you wan do? Which business wey you wan do? Hey. Oh, for 120 million naira. Anyways, no be 100 million wey some people carry go buy one form. Now, my correct people, I know say today na Ebuka birthday. So dem even turn back, dem even celebrate Ebuka as him go the show. Dem come even turn back the celebrate am. So happy birthday to Ebuka, our original host, the host with the most crown. Omo, e choke. Ebuka, no, Ebuka sabi do the work. He know the work. This one no be say wetin. Ebuka wey dey scatter table, wey dey turn table up and down. Eh? Ebuka go just go, just dey break table. Well, my correct people, I know say for this The Return season 8, e go too choke because this one here. If maybe, for instance, now dem put two people wey get the same fan base, but na different year dem be. Who you go vote for and who you no go vote for now? I don't understand, because most of the people wey dey there na people wey already get fan base outside. So if maybe now you like two people, maybe this week you go vote for A, The next week, the following week, you go vote for P. So my correct people, if you never subscribe, make you do well to hit on the subscribe button, and also make you give this video a thumbs up. Then make you on your notification bell. You know say this show, Big Brother season 8, go soon start, so you no want to miss any of it at all. Because the people wey dey come back na stars, na Big Brother stars, like people wey we don watch them, people wey we don know. So on your notification bell so that you go dey notified anytime at all wey I upload another video. My people, who una think say go win this 120 million naira? Like, for all the names wey don comot outside, I even see Tacha name. I see Erica, Kiddwaya dey there, and some other people. Like, who you think say go win? Who you think say go win this 120 million naira? When I say 120 million naira, no be small money o. Like, you know say this is few days, abi 2 weeks to the main show. I dey very sure say people don dey prepare themselves. Some persons wey don even forget say they even get fan base, they don go back for their fans because they wan win this money. Like, who no go wan win 120 million naira? Like, who is that person? Who dey for im right sense? Even the people wey dey even dey for their right sense themselves go wan win 120 million naira. You know wetin 120 million naira go do for you like this? Hey! So my correct people, get ready o, because even the people wey don forget say they get fans, they go go back, go reconcile, go reconnect with their fans. Just say make they vote for them. So my correct people, make you on your notification bell so that once they start, you sef, you go watch am. And you no go miss any gist at all, because what? Hey, this one na back to back gist na you go dey get for here. So my correct people, if you never subscribe, make you do well to hit on the subscribe button, make you subscribe, and also give this video a thumbs up. And if you don watch reach this point, you never on notification bell, wetin dey wait for now? Abi you wan miss all the gist, all the latest? So my correct people, make you on your notification bell so that anytime I upload a new video, na you go be the first to be notified. So thank you for watching this video to this point. See you for my next video.